Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kahanan kasus COVID-19 nasional kauningin sayan maweweh. Ring tanggal 6 September sane lintang, wilangan kasus harian mungguh ring tigang talian diri. Mangkin wilangan pasien seda mungguh ring 30 diri. Asapunika taler pawewehan pasien kenak COVID-19 nglangkungin wilangan kasus anyar inggih punika kantos limang talian diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang, wenten panincapan kasus COVID-19 kantos langkungan tigang talian diri. Raris pasien kenak kauningin langkungan limang talian diri. Selanturnyane pasien seda kawewehin 28 diri. Asapunika taler wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat langkungan 30 talian diri miwah suspek langkungan limang talian diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.